tuputupu pea lo matou fiafia ma lo matou olioli e faaneeneina o lau afio o le Atua e silisili lava oe. Faamanuina lau afio i lenei afiafi. Ia tumau ia te oe le viiga e faavavau le Atua o le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Faamanuina lava oe auā o oe lava o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. E tumau lau pule, auā o lou Malo e le maluelue e faavavau. Ua faapena foi ona matou omai i lenei afiafi e siitia le viiga ma le faafetai, sulaina lou alofa ma lou agalelei ona o le matautia o lou alofa ia i matou. E le gata o le matou auaunaga, ia a o le matou faafetai e avatu ia te oe le Atua i lenei po, ona o lenei aso ua e faaopoopo i aso o lo matou ola. Faafetai tele le Atua, ia viia lou suafa e faavavau. Faafetai ona o au faamanuiaga, faafetai le Atua ona o le tele o mea sa e faia mo i matou, aemaise lava le Atua o lau faaolataga na e aumaia mo i matou. Matou te ola i lenei soifuaga e matou te iloa i ai lo matou faamoemoe auā ua uma ona e saunia le faaolataga e ala iā Iesu. Matou te maua ai le taui o le ola e faavavau ua uma ona e tapenaina mo i matou. E viia lau afio e faavavau. O lenei foi afiafi le Atua, ua matou omai i ou luma. Matou te auauna ia te oe, ae matou te le i faia lava se mea e matou te valaau atu. Afio mai lava oe ala i lou agaga, e te faauu mai, e te faamanuia mai, e te fetalai lava oe lenei po e faaaogaina i maua ua na o ni mea faigaluega e auala atu ai lou finagalo i lenei po. Tatalo le Atua faauu mai i lau upu, faauu i o maua tagata o na o ni auauna e faatauvaa ia te oe. Faauu foi ma e faamanuia i le faafofoga le faalogologo o ou tagata i lau upu, o lau upu matou te manuia ai, e le o se upu a se tagata a o le upu a lau lava afio. O le upu e faapena ona matou faitau i ai ma suesue i ai, ma o matou iloa ai le Atua o mea lelei ma mea matagofie ma taiala o le soifuaga o lo o matou i ai nei. Aoao mai i matou, fetalai mai i lenei po a se i o matou faalogologo. Faamanuia i ou tagata i lenei po e ala i lau upu, faamanuia le Atua, amataina seia oo ina faaiuina e tumau pea le viiga ia te oe, nei o aso uma e oo i le faavavau, ona o Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. Faatalofa atu i lenei afiafi i lau faasausauga Samoa, i le suafa o Iesu le tatou Alii Faaola, ma te faatalofa atu ai foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Malo le soifua maua ma le lagi mama. Malo le galulue i lenei aso i feau ma galuega. Malo le tauatai. Ia, malo le finau, malo le saili malo. Mea uma na tatou taape ai foi i luga o le fogaeleele i lenei aso. Ia, tatou faafoi le viiga i le Atua, aua o lea ua taitai mai lo outou soifua ma so maua ola, maua ai foi lenei avanoa matagofie tatou te toe fetapa'i ai, feiloai ai i le manuia o le Atua. E ala lea i le tatou polokalame lenei e pei ona masani ai, o le tuutuu le upega i le loto. Faatalofa atu ai i le paia o Samoa, aemaise lava foi auauna a le Atua ma outou faletua i so o se tovine. Faatalofa atu ia te outou, malo le ositaulaga, malo le faigaluega mo le Atua. Lenei foi vaiaso sa sa tatou feagai ai foi ma faigataulaga, malo le folafola, malo le tautua i le Atua ma lona finagalo. Faamanuia le Atua ia te outou e tusa ai foi ia ma le faafaletuluia ai i so o se vaega o lenei kelope ona o le finagalo o le Atua. Faamanuia atu ia te outou le aufaigaluega. Gata foi lea e faatalofa i nai o tatou tagata Samoa i so o se mea o lo o e faafofoga mai ai, e le faagaloina nai o tatou tama ma tina matutua i lenei afiafi. E gata foi lea o nisi o lo o mafuta mai i so o se vaega ia o lenei foi soifuaga tatou te i ai, o maota gasegase, o tonu o falepuipui, e le gata foi lea, tonu o falefaigaluega o lo o galulue ai foi le mamalu o le atunuu. Faatalofa ia te outou i lenei afiafi i le suafa o Iesu le tatou Alii. Faatalofa atu i nisi o lo o maimoa ma faafofoga mai i so o se atunuu o lenei kelope o lo o tatou i ai, po o fea lava se vaega o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai i lenei po. Faatalofa atu ia te outou, ia aemaise lava foi pe afai e i ai nisi o nai o tatou aiga uo pele, ia o lo o faafofoga ma mafuta mai i si o tatou atunuu pele o Samoa, e le galo atu outou i nai si o tatou atunuu pele i Samoa. Afai o e faafofoga mai lava i se vaega o Samoa, i Sasae, Samoa i Sisifo, po o fea lava se mea foi o le Pasefika, o lo o e mafuta mai faatalofa faapitoa ia te outou i le suafa o Iesu lo tatou Alii faapelepele. Ia, e viia le Atua i lenei afiafi, maua foi lenei laolao, mai ai foi e galulue ma auauna, ia, matou galulue faatasi atu, e le gata o le susuga ia Sau, faatalofa i le susuga ia Sau i lenei afiafi, malo Sau le galue, malo le auauna e le Atua ma lona finagalo aemaise o le atunuu. Ia, e le gata foi lea, ia, e faatalofa foi i le auauna a le Atua, le susuga ia Tuilagi, ia, ua ma omai foi lenei afiafi e tautua ma auauna ia te outou, e ala i le Afioga Paia a le Atua. Faatalofa atu lau Susuga Tuilagi i lenei afiafi, malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Poni i lenei afiafi, ia, ta te taufai faamalo lava i le agalelei foi o le Atua ma le faamaoni o le Atua mai foi le faataunuu le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua lau susuga i le faafeagaiga. Faatalofa foi i le tatou atunuu, ia, aemaise lava foi paaga i le tatou polokalame lenei o lo o o le tutū le upega i le loto, faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei afiafi i le suafa o le tatou Alii o Iesu. Malo le soifua, malo foi le folau manuia i le tatou atunuu, ia, mai lava i auauna a le Atua, ia, pei foi ona saunoa lana auauna, ia, seia oo lava foi i o tatou tama ma tina matua, ia, aemaise o le loaloa o le tatou atunuu, ia, viia le Alii. Malo le soifua, malo le folau manuia. Viia le Atua. E faatalofa faapitoa lava ma momoli atu le agaga faafetai tele ia te outou o lo o lagolago mai le tatou polokalame. Ua le o i ai le ma screen i e iloa atu ai ia la outou tautua e ala i le lagolago mai i komeni, le gata foi lea ia o nisi foi o auala. Momoli atu le agaga faafetai tele, leaga e lau Susuga Tuilagi, e ese le taua tele o le mamalu o le atunuu o lo o fai mai komeni, ia le gata foi lea, ia o silimatusi. Pau lava lena o le mea e faamalosia ai ia auauna nei. A, ia e le gata i lea, ia o le faamalosi le agaga o le Atua, a o lau tautua ma lau fesoasoani, ia o lau faamalosi foi lena e fiafia ai pea auauna nei, e galulue ma auauna, ae faafetai ai, o lo o i ai nisi o lo o fia faafofoga ma faalogologo mai ma maimoa mai i le ta polokalame. Se pe tasi pe lua alii Tuilagi e matua lava, a ou te iloa, o le matua toatele lava o nisi o lo o fiafia ma faalogologo i le upu a le Atua, e le gata o le ta polokalame, a o nisi foi polokalame faaleagaga i luga o lenei auaunaga a le Leitio Samoa. E momoli atu ai le faafetai ia te outou, o e o lo o saili lava ma nonofo i lenei lalolagi maumau ai ma fai mea o le tino, ae taua foi ia te oe lau sailiga ma le fia inu ma le fia taumafa o lou agaga i le Atua. Aua o lenei vaitaimi e pei ona ta taua soo lau Susuga Tuilagi, o le tele lava o tagata e tau atu loa i mea faaleagaga, nimo loa. Ia faatoa onoono mai foi lea ua sau tama foi e, a, e faitala ai ma maua ai foi ngai ata ia ma ngai mea e foi e alu atu ai ma mea e faafifilo i luga o komeni. Ia ua ata vaai nei i le lalolagi ma le mea lea ua i ai, oka. Ia ua matua ese le mea lea ua i ai. A, e, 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 ua faaaogasese la ia aupenga ma mea na faia e le Atua i le atamai o le tagata. Ia, e maua ai fesootaiga ma mea faapenei. A, le gata o fesootaiga, o galuega ma pisinisi, aemaise foi o le laugaina o le upu a le Atua. Ia, a ua, ua abuse e le lalolagi ia nei mea. Ma e momoli atu le faafetai tele, ia, e toaga e a foi e komeni mai, ia ma a mai foi ni faitioga, ia e talia lava foi a lau Susuga Tuilagi, e talia lava, e leai ma se, fai, ma se mea e afaina ai le faitio. Aua o le faitio foi ma aumai foi ia nai mulumulugaveve i le mea na i ai lou finagalo, ia e laga ai foi o taua loto e, e toe vaavaai atili ai foi i le Afioga a le Atua, ia e le gata foi i lea, talia lava ia manatu ma so o se lagona e tuuina mai. Ua taua lau susuga Poni le vaega lea i nai tagi mamalu o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai ma toatele ia o nisi foi e talatalanoa mai. Ae le, e le, ia ou te le iloa pe a foi le po o la e fai mai latou comments ia po o a lava, a o le latou a talanoa e le misi le fia O isi e le fiafia fai ngā mea o comment. A o le faalogologo ia. Le fia hoi nei. Tana i tagata matutua. E le ngi latou Facebook, ia a o lo o faafofoga mai. O le fiafia foi lena e, ia o le fatu lea i ai a maua le avanoa vili mai, ia ae o le fiafiaga lena o lo o toatele lava latou o lo o fiafia e faalogologo i le Afioga a le Alii. Ia faamanuia atu le Atua. O le mea foi lau Susuga Tuilagi, o le omiomi o loo matua ma toeaiina ua i ai o matua matautia, o le o a lima matua o loo matua e o matua a sogopoga la pei e kele vave foi lele i taxi mea e le a Le ma'i lava le oko i mai lima o lau siloo lea ia agala ai pei e faale tope foi lele ia lima matua o loo matua i mea o mea faaleagaga. Ai a aisi loa pe pe i se mea foi lele pe ua le fiafia i se mea ia a vai la le alu o lima a oka. O le mea la lea faafetai tele ia viia ma faamanuia le Atua ia te outou i lenei afiafi. Lau Susuga Tuilagi, e o le a ta faaiu le afiafi lenei i le ta tusi lenei e Tanielu. O se ese o se tusi o le a ta uma le afiafi nei, a ese lo te fia talatalanoa i le tusi a Tanielu lau Susuga Tuilagi. E amata mai lava le igoa o le tagata ese le manaia a. E faasolo mai ma, ma lona aafia. Lea ua oo i le taimi Masalo po ua 86 le matua o tausaga o Tanielu i le taimi lea. Na, po le 85, 86, ua matua, matua le toeaina. Ae na talatalanoa mai ai ia Tanielu, o se tamaitiiti pe na o le 16 tausaga i le amataga lava i le taimi na omai ai mai le tafeaga i totonu o, mai totonu o Ierusalema. Ae o lea ua uma ae ua tatou taunuu i le faaiuga, ua oo Tanielu i le tulaga ua matua. Ua amata foi ona pulapula lagoto ia ia le tulaga o le silasila ma le ma foi lele a le toeaina, aisea ua matua. E iloa lava i faaupuga ia e fai ai e le agelu, a, e fai ai e le agelu i le faaiuga o le mataupu i le tulaga o le mea ua tatau loa ona oo i ai ia, ia lona, ia lona soifua ma agai i le mea e agai i ai. A, e faatali le taimi e oti ai, aua o le uiga lena o le faaiuga o faamatalaga a le agelu. A, ae aua le toe popole i le tusi lea, le tusi lea, aua ne i toe fesili ai, leaga e le fetaui mo ia, e le tatau mo ia, e le mo ia, ae mo le lumanai. Ia le, ia le foi le valoaga po o le perofetaga lea o le a tatou faaumaina i le afiafi lenei. Sa ta, sa ta talanoa mai i le mataupu 10, leaga lea na ou taua, e pipii faatasi lava ia tusi nei e tolu, mataupu nei e tolu. Aua o le mataupu 10, ia e pei o i ina lea na, na iloa ai e Tanielu ia le faaaliga, le faaaliga, faaaliga lona fa lea. O le mataupu 11 lea na tatou talanoa ai i le vaiaso lea na tea nei, o le faatinoga lea o le faaaliga. O le faatinoga lea, i taua ia e le gata o Malo e fa, ae na uma totoe le lua, lea na ta talanoa ai, na o le itu lava i Toga po o le South, ia ma le itu i Matu, lea na fai le la taua. Lea na faataua ai foi le tulaga o le mea o le taua faaleagaga, aua na o agaga leaga lava ia na tau i mo mea o agelu, angelical foi lele warfare na tau e le gata o lo o faamatala mai ai o le agelu o Peresia, ia ae sau foi le agelu a A Eleni ia, a Greek, oi, e matautia foi le sau o le agelu i le sau lea a Alesana le, Alesana le Sili. Ia, a o lo o i ai foi ma le agelu lona tolu na i ai le mataupu 11, o Mikaele. O i la le tatou te iloa ai, e, e le o faatamala le Atua i lona nuu. E ui o Malo ia, o le a ui ai lona nuu, o le a faaauau ai pea le faamasinoga lea o lona nuu e faaui i totonu o faigamalo ma pulega matautia ia. Lea ua uma atu Papelonia, lea ua oo ia Persia, a, pei ona valoia i le, i le miti lea na iloa i, i Susana e, e Tanielu i le mataupu 9. A o lea la ua oo i le taimi e le gata o lea ua oo ia Persia, a o lea foi e foufou mai le matautia o Eleni latou. Ia ae uma atu foi Eleni, ae a o lo o faamalumalu mai foi le manu feai po o le, po o le Malo lea o Roma, o le a faaauauina ai pea le nofo pologa ia ma le faasauaina o le nuu o le Atua. O ta vaavaai lea i lau Susuga Tuilagi e pei ona ta talanoa i le mataupu e 11 aua o i ina lea na pei na faatino ai le faaaliga lea na iloa i le mataupu e 10. A, a, o, o le mataupu lea 11, e pei o lo o faaataata mai ai le taua tele, o ina lea na, na pei na i ai se mea e tau o se suiga, transition. O le suiga mai lea ina ua sau ia le manu foi lea o le na Mary, ia po o Eleni, e faaumatia la ia le oti lea na tatou talanoa ai. Ah, faaumatia le, le, I mean, le, le mamoe lea e lua ona nifo. Ma uma atu ai loa Peresia latou. A o le taua la o le mataupu lea 11 lea na ta talanoaina, o le ata atoa lava o le tagata lea e igoa ia Anetioka Epifania. O i ina lea e faataua agai i ai le mataupu e 11, O le tauamalo ia o Malo, Malo ia e lua na totoe o vaega ia o le nuu o le Malo e foi o Eleni. Lea e fa ia taitai po o commanders ia na fai a latou taua o Sasae, o Sisifo, Saute ia ma Matu. Faifaifaiaina isi aualii autafa ae pigi ale. O le ata atoa o le mea atoa lena, o le taulaiga agai i le tulaga o le faaeaina o le tagata lea, o le ata lea o le manufeai i le Malo, o le manufeai i le lumanai. A o lea ua faaataata mai i i le tusi lea, o le mataupu e 11, le matautia, le matautia o le mea o le a faia e le tagata lea o Anitioka Epifania iā Iutaia, le nuu o le Atua. Lea na tatou vaavaai ai i le vaiaso lea na tea nei, a lau Susuga Tuilagi, amata mai lava i le mataupu e 11, amata mai lava i le fuaiupu e 36. Gagae e amata mai ai le faamatalaina o le tagata lea o lo o igoa ia Epifania, Anitioka Epifania. E foliga mai e le o taua mai ai lona igoa i ina, a e faitau nei i ai, mai i ina le fuaiupu e 36, seia uma lava le mataupu e 11, o lo o faatauaina mai ai i ina o le ata lea, po o le foreshadow lea, o le manufeai. Aua o le mea a le alii lea na fai o Anitioka Epifania, na ia aumaia, na ia taofia faiga taulaga i Iutaia, aumai puaa ma osi ai taulaga i totonu o le malumalu o le Atua. Fai taulaga i tagata i totonu o le malumalu o le Atua. A, fai ai ma lona nofoalii, fai ai ma mea mataga. O i lea ala ai ona faaigoaina le vaega lea, o le mea na faia e le tagata lea, o le mea e inosia e faatafunaina. A, o le mea lena lea na toe quote mai ai foi e Iesu i le mataupu e 24 o le tusi a Mataio. A, o le desolation of abomination, o le uiga, o se mea e ua matua'i mataga ma inosia, o le mea e tatau ona tapua'i ai i le Atua, a ua avatu ia i totonu le tupua po o le faatagata po o le ata o le tagata lea o Anitioka Epifania, ua ia faia taulaga i atua o Eleni, a, ae ua le faia e Iutaia i totonu o le mea lea e tatau ona fai ai, ia latou taulaga e masani ona fai i le Atua, e faalua ona fai i le aso. A. Ae vaai lea i ai, e faaiu la le mataupu lea e 11, aua o le ata la lea o le faaaliga lea na iloa i le mataupu e 10 lea na ta talanoa ai, o le faaauauina atu, lea la ua uma ona faamatala i le mataupu e 11, a o lea la la ua faaauau atu i le mataupu e 12. O le mataupu la 12, o lea la ua le toe talanoa i agelu ia e toalua, le agelu o Peresia lea na ta taua i le mataupu e 10. Ua le toe talanoa foi i le agelu po o le malosi o le sau a Eleni lea na sau ai. A, a lena Mary. A o lea la la talanoa i le tāua tele o le agelu a le Atua. So, o le fuaiupu muamua, it's all about the protection, the guiding, or the guarding, po o le taitaiina, o le leoleoina, ma le malutia, protection of the people of God, i taimi faigata ma puapuaga i le lumanai. Na fai mai, se i faamolemole lau Susuga Tuilagi pe mafai ona ta, aua e manaia pe a ta faitau. E na e amata mai ia Mikaele, ua kalo Mikaele lea na tau mai i le mataupu lea na uma atu a. I le mataupu 10, na na faaiu i ai i le agelu a le Atua ia le igoa o Mikaele, fai mai o le Alii Sili, o ia lea o le a ia puipuia pe na te malutiaina le nuu o le Atua. E mataulia la, e le i aliali mai Mikaeli i le taimi o Anitioka Epifania. Auā o le au Maccabeans po o le au aiga o le au ositaulaga lea o le au Maccabean lea na fesoasoani mai ai Roma lea na faaumatiaina ia le pulega lea a le tagata lea o Anitioka Epifania ma ia ma sau ai lava Roma i totonu. A e foliga mai o Mikaeli o le ata lea o le puipuiga a le Atua i le lumanai i totonu la o le vaiaso sa mulimuli lea o le a faamatala mai i nisi vaega o le ta mataupu. Ae lelei pe a e faitaua mai faamolemole lau Susuga Tuilagi. O ona pou foi ia e tula'i ai Mekaeli, o le alii sili, o le na tula'i ona o tagata o lou nuu, E oo mai foi i aso vale, e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu. Ua oo i, ua oo ia lava i aso, o ona pō foi ia e laveaina ai ou tagata, o i latou uma o e ua tusia i le tusi. E toatele foi o e momoe i le efuefu o le eleele latou te ala mai. O isi i le ola e faavavau, a o isi i le faalumaina ma le inosia e faavavau. La faatali lena, leaga e ese lava le mea na e faamatala mai i le mataupu mo, ai le fuaiupu muamua, e matuai ese lava ma le mea na e faamatala mai i le mataupu lua. Ae i ai lona sootaga. Ah, aua o le fuaiupu lua lea na faitauina nei, o le manaia ia. A o la foi e faatatau i le mea e ta'u o le toetu, resurrection. Ah. Ia, o le isi foi la na fesili o le a ta talanoa ai ma faamatalaina, faamatala auiliili le vaega lena. A o le mea muamua, le fuaiupu muamua, o lo o faatatau lea, o le nuu paia, po o le nuu o le Atua, po o Israelu, po o le au, po o le au, po o le au Iutaia foi. A o lo o faamatalaina mai, e i ai ia taimi o le a oo mai ai aso vale, mai e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu. Ia, o lea la e refer po o lea e faatatau e isi tagata agai i le TA 70 ia, ia Tito, lea na faa, le taitai au Roma lea na sau faa, you know, susunu le aai o Ierusalema ma talepe le malumalu ma, ma alu ai le, le disperse po o le faasalalauina o le nuu o le Atua. O i ngā e faatatau agai i ai. Atonu o se ata lena o le mea o se faataunuuina po o se fulfillment foi lele i se ata muamua. Ae i ai lou talitonuga i le mea lea, e i ai le isi mea matautia i le lumanai. Aisea? Leaga a link pe e sosoo faatasi ma le fuaiupu e 7 na e faamatala ai ina ua tali le agelu. Po o le a le umi o ia aso. O ngā la e faamatala mai na, o le tausaga ma tausaga ma le vaeluaga lemu o le tausaga. O lona uiga, o le 3 ma le afa tausaga. E leai se mea faapena na tupu i, i le taimi o Roma. E leai se mea faapena na faapea na i ai se 3 ma se afa tausaga na i ai se mea na tupu. Ae mataulia, o lea i ai le 70 vaiaso sa foi lea na tatalanoa ai, o lea totoe mo le nuu o Israel. O i nā tonu lava lea i ai le isi afa lea i ai i. E i ai la le fesootaiga i i ma le taimi lea o puapuaga, aua o le taimi lea o puapuaga, o puapuaga e le o puapuaga o le Ekalesia po o le lalolagi, e faapitoa lava o puapuaga o le nuu o le Atua. Afea? I le 70 vaiaso sa lea e le i, e le i taunuu mai. Ah, e faataunuuina ai i le 7 tausaga ngā po o le lona 70 o vaiaso sa e le i taunuu mai. Lona uiga la, e i le mea tāua o le a faia e Mikaeli, aisea, o le a matuai oo mai puapuaga, o le a omai le Malo o le manufeai, aua o i lea lau Susuga Tuilagi, o le ata atoa o i le mea lea. O le oo mai lea o le taitai o le Malo o le manufeai. Ah, o aso ia, e le fia oo i ai se tagata kerisiano i mea ia. Ah, e le fia oo i ai aisea, o taimi faigata, o le a sau le taitai o le Malo o le manufeai, o ia lava lea o le Antikeriso. O taimi faigata, o i lea e tautala agai i ai i le mea lea, e, e, e fai ai la le ministry lea a le agelu lea, o Mikaeli. Aisea? E i ai ia le vaega tāua lava o le a puipuia e le Atua e ala i le galuega a le agelu lea, ia tagata o le a filifilia e le Atua. E i ai le 144,000 ngā e faamatala mai i le mataupu 7 ma le mataupu 14 o le Tusi a Faaaliga, e filifili e le Atua. O taimi ngā, e le ni taimi faigata. Ae a leai ia, a, ia, ia, ia Mikaeli po o le puipuiga la a le Atua i tagata ia o le a faia le galuega mulimuli o le talalelei a Keriso Iesu. A, tagata ia e pei e faaigoa i isi tagata o le remnant, po o tagata ua aveeseina, po o tagata ua faatotoe, po ua faaaoga e le Atua o ana auauna e faia ia lana talaiga i le talalelei i le taimi i totonu o taimi faigata ai. Manaia, malo lava Pastor. O le mafai ona e a foi lele i le fuaiupu lava lea muamua. Ah, ona o lea e pei o lea ua e saunoa i le i le puipuiga lea, lea e talanoa i le puipuiga le tagata lea o Mikaeli ai le, le nuu o le Atua. Ah, o le fesili la, o, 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 o le e faamata o, o Mikaele mo'i lava lea la puipuia i le taimi lea la faataunuu ai le i le i le fitu i le 70 mulimuli lea. Vaiaso sa lona 70. foi lea po o la e faa, pe o, po o le, o le mea lea pe na o se ata foi lea e tatou te tilotilo agai i ai mo le, mo le faataunuu i le, i le, pe o lea faatau mai Mikaele i i, ae i le taimi o le a faataunuu ai. E le o, e le o faamaninoa mai lava e tatau ona echo mai i le tusi a Faaaliga ia le igoa o Mikaeli i le mea lea. A o lea e valoia i Tanielu. Pau le mea e faatauaina, ua o foi tusi a Tanielu ma le tusi a Faaaliga mo mea o, mo mea o symbolics, mo mea faatusatusa e le gata foi lea, ia o mea e tatou te suesue po o le a le, tatou te suesue atili ai po o le a le. E mafai la ona o tatou vaavaai agai i ai, pe i ai Mikaeli pe leai. A o le mea e sili ona taua tatou te iloa, e i ai le covering, e i ai le ufiufi po o le puipuiga a le Atua o le a i ai i le taimi lea i ona tagata filifilia, aemaise lava le 144,000 lea i totonu o le taimi faigata lea. A, 144,000 lea e, e fai mai isi lotu i le vaitaimi nei o, o tagata o le latou lotu, a. Ae leai, e, e, o tagata Israelu lava tagata ia, leaga o la e fai mai ai le Tusi a Faaaliga mataupu e, mataupu e 7, a, mai le mataupu 14. Ae foi lele, e, e i ai lou talitonuga, ia, pe i ai Mikaeli pe leai, a o le valoaga ia a le, lea ua aumai ia Tanielu, o le, o le alii sili lea, o le archangel o le Atua, o le a ia faaaogaina e aumai ai se protection, e aumai ai se puipuiga o le a puipui malu. Ma te ulia foi la taimi ia lau Susuga Tuilagi. O le matautia o faiga a le magufeai i le taimi lea e le, e le faatusaina, e le gata i le, e, fai mai e leai se isi taimi i le lumanai po o le tuanai, a, i le history o le tala i le Atua ma le tagata, e leai se isi taimi e oo i le lolo e le o faatusatusaina i ai le matautia o faigata o taimi ia i le po mea tau o puapuaga mamafa, aemaise la o le fitu o le afa mulimuli o le 7 tausaga lea le lona 70 vaiaso sa lea le i oo i ai. Mo le, mo le silafia o le mamalu o si o tatou atunuu. Taulia foi lea na tatou talanoa, o lea ua uma le 69 vaiaso sa, fasiotia loa le Mesia, e pei ona i ai i le Tanielu mataupu e 9. Ua uma le 69. Ae o le lona 70 o vaiaso sa, o lea lava e le i, e le i taunuu. Aua o lea na tatou talanoa i ai le fitu, fitu ni fitu o 49, na tapena ai le aai, ia le gata foi lea, sa i ai vaiaso sa e 42 e faatali ai le, le oo mai le Mesia. Ia, 42 faatele i le fitu, 434. Ae vaai la i ai i lena taimi e ese le paleni o mea a le Atua. 400 tausaga i le va o Malaki ma Mataio. Ia, ma le 34 tausaga o le soifua o Iesu. Aua e 33 tausaga o Iesu, ia, talitonu o le eseesega o kalena, a, e ala ai ona, ona 34, ae foi lele bang on a ia fua mea, mea a le Atua, a. Pe a fua le 4, 2 vaiaso sa, faatele le 7, 400, aua ou te iloa na uma, na uma lelei lava le 7 vaiaso sa muamua, le vaega muamua, na uma lelei lava i le taimi o Malaki ia le 49 tausaga lena. A lau susuga, ua uma ai i ina. Na maea lelei ai i ina, aisea? O le aualii na na latou valoiaina le tatau ona faauma ia le galuega. E le gata, ia, o tua ia la pa, ua lea ua complete pa Neemia latou ia, a o le malumalu, ia, o i ina lea na tau faauma. Toatolu lava la le aualii na mulimuli mai o perofeta a le Atua, o Hakai, o Sakalia. Ia ae sau ai loa Malaki, o le uiga o le igoa Malaki, o le perofeta mulimuli. Ah, the last messengers, po o le ave feau mulimuli. E uma loa le 49 tausaga nga i le vaega muamua, ai vaiaso sa e fitu. Ae uma loa ma perofeta. Ia mataulia la le mea ka o le, le quiet period po o le piliota o le filemu, peace period. Lea i le va o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, e 400 tausaga le va. Ia, ma le soifua o Iesu, fetaui lelei. Ia, a sau le tala le, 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 foi le, le, le faamatalaina le tusi a Tanielu mataupu e 9, ona fasiotia lea o le Mesia. Ia, o le taimi tonu lava na, na fasiotia ai le Mesia. Ae uma ai loa i ina le 69. 69 vaiaso sa. Ia, mataulia, o na e tau mai ai i ina le mataupu e 9 o le tusi a Tanielu, fai mai e 70 vaiaso sa e atofaina, o lona uiga o taimi e avatu iā Israelu e tapena ai mo le latou Mesia. O le fesili la, o fea la i le isi fitu? Fea la i le vai o sa mulimuli, le isi fitu tausaga? Ia fai mai isi na faataunuu, ua uma ona tupu ngā mea, ua fulfill le taimi o Roma. Ae i ai lou talitonuga, ma le talitonuga o mea tau o foi lele o tatou ia o tagata o le talitonu i le mea tau o le dispensation, po o le mea o dispensonia, mo taimi vaevaeina o le Atua ma le tagata, ma ana feagaiga. Nei talitonu ai tatou. Ua le eseese ia o view i nei aoaoga faa-apokalifa. O isi e fai mai faataunuuina, ua uma ona faataunuuina, o isi fai mai e le i faataunuuina, ae eseese taimi e talitonu isi fai mai o le siitiaga e pre foi lele tribulation, fai mai isi e mid tribulation, e eseese, very colorful ia views o tagata, aemaise lava le au kerisiano i mataupu faapenei. A o tatou ia o lo o talitonu i le pre-tribulation e sau ai le siitiaga lau Susuga Tuilagi. Tatou te talitonu i le vaega lea po o aoaoga a le au dispensonia o tagata o lo o aoaoina taimi vaevaeina o le Atua, dispensationalist, vaevaeina o taimi o le Atua. Lea la tatou te talitonu, o lea tatou te i le dispensonia, dispensation i le taimi lenei o le alofa tunoa o le Atua. Lea e va ai le 69 ma le 70 lea e le i oo mai. Leaga na ona fasioti lava o le Mesia, te i lava lea ua uma i ina, ae sau ai loa le alofa tunoa o le Atua ua maua le taimi o nuu ese i le faaolataga a le Atua. Lea la ua aumai ai, le taimi la lenei, o le taimi o le alofa tunoa, leaga o le dispensation o le alofa tunoa lea tatou te i ai. Ae i ai la le isi dispensation po o le isi dispensonia po o le taimi a le Atua ma le tagata, aemaise lava lona nuu, lea e oli mai, o le a? O le mileniuma. O le afe tausaga o le mileniuma. O le, e uma loa le, e aua o le 7 tausaga ia e le taua o se dispensonia po o se taimi vaevae a le Atua ma le tagata. Leaga na o le, na o le Atua ma Israelu e faauma ai feagaiga ma faauma ai mea uma, polokalame a le Atua ma Israelu ma se i maua le faaolataga e lona nuu. Ko alu ai loa le dispensonia e sosoo mai ai, o le taimi o le Malo o Keriso e omai faatasi ai Israelu ma nuu ese e nonofo i le Malo o Keriso, ae tupu ai Iesu. Malo, faafetai le lau susuga Pastor tusa ai ma le faamalamalamaina o le o le mea lea sa avatu ai le fesili fuaiupu lea muamua. Ona ona na ala ona ou fesili foi ona o lea sa ta talanoa i le i le i agelu ia toalua matau lea o alii o Mikaele mai foi ma Kapilielu. Kapilielu lea na sau tatalo atu Tanielu ae na sau ai Kapilielu aso muamua ae faalavelave la laga o o le le alii lea o Peresia lea sa faalavelave ia. Foi foi le lauiga o le tala foi lea. Mataulia lea ta talanoa i mo mea o le taua lea, taua lea mo mea o agaga, mo evil, you know, e le, e le, e le o se taua foi lea se physical battle. Ia pei o le taua lea o taua foi lea mo lea la nga lainga o tau fesili atu i lau susuga ia tusa ai la ma, ma Mikaele pe faamata o le puipuiga lea e puipui ai tagata foi lea i le, i le ituaiga battle lea pe leai. A. Ia le manaia, manaia aua e po o Mikaele po o ai lava. A. E mautinoa, mataulia foi po o ai lava e faaaoga e le Atua i le taimi lea. E, a foi le, e, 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 Ia. Po o le a lava e fa, po o ai lava le tagata e faaaoga e le Atua, e taunuu lava mea uma. A, le foi lea o le mea e le faigata i le Atua ona fai le puipuiga mo lona nuu, mo so o se tagata e te mulimuli lea. Amen. Ae, ona o lea ta te faasolosolo ifo i lalo lau susuga Poni, pe lalo fuaiupu e lua. Manaia o le fuaiupu e lua. A, e la tago atu e faitau atu. Ua le sosoo mai ma le fuaiupu muamua. Le faapea mai e toatele foi o e momoe le efuefu o le eleele latou te ala mai. O isi le ola e faavavau, a o isi le faalumaina ma le inosia e faavavau. Manaia tele ia, le pei ona e taua foi e lua ia toe tu ia tau mai i le fuaiupu lea e lua. Ae pe mafai, pe mafai ona e toe faamalamalama faalautele ifo le vaega lea faamolemole lau susuga. E i le, e i le mea lea ou te toe fia pai ai i le vaega muamua lea lau susuga Tuilagi ona ta talanoa ai lea i le fuaiupu 2. Leaga e taua tele lea faatoa ou vaai atu i ai i le, I le i le fuaiupu muamua. I le aemaise lava taimi ia, o le fuaiupu muamua na e faatatau i taimi faigata ia o le a oo ia Israelu i le lumanai. A lea e puipui e Mikaeli a. Ae o le Mataio e 24 fuaiupu e 21 ma le 22. pe afai e i ai se isi o faanenefu ai i taimi ia. E oo ai ia Iesu, sa ia valoiaina foi mea ia. Ia, e mafai ona tatou vaai na faataunuuina i le taimi o Tito i le TA 70. Ae e pei o se vaega o le faataunuuina, o le partial fulfillment. E mafai ona na ioe lou loto ona faataunuuina i nā puapuaga ia. Ae i ai le isi faataunuuina tele i le lumanai o puapuaga e oo iā Israel. Leaga na toe faaae le puapuaga, le tafeaga lena, lea na faaae i le 1948 ina ua toe toe maua le Malo o Israel. A o puapuaga ia, e le ni puapuaga ma o le matuai, I mean, o le matua mamafa ma le matautia, na o Iesu lava e mafai ona ia laveaina ia Israelu i le vaega lea. Fai mai le 21 ma le 22, auā o ia ona po e oo ai puapuaga tele, e leai sona tusa talu le amataga o le lalolagi. Ua oo lava i ona po nei, e lē toe faapea foi i se taimi o le lumanai po o le amuli. Fai mai, a lē faapuupuuina foi ia aso, e lē faaolaina se tasi, ae faapuupuuina ia aso, ona o e ua filifilia. E ese le taua. E faapena foi la le, o Ieremia, o Ieremia o lona mataupu e 30. O na foi e valoia ai e Ieremia, lau le faitauina laga e lua fuaiupu. Ae faitau le Ieremia e 30 fuaiupu e 6 ma le 7. Nga e valoia ai e Ieremia ia me ta'u o aso puapuaga o Iakopo, Jacob's trouble, days. O aso vale po o aso leaga, po o aso puapuaga o Iakopo. Le a oo mai e mamafa e faigata, a la e faatatau i mea ia o le a oo mai ia Israelu i totonu o le 7 tausaga lea, aemaise lava le 3 ma le afa tausaga mulimuli. Na lau susuga Tuilagi, o le manaia ia o le fuaiupu na e, o le taua le fuaiupu na e lua. Aua foi, this is our hope. O le faamoemoe lea o le tagata kerisiano, mea nga e le ese le taua o le fuaiupu lea, e le gata e taua ia Israelu, ae taua tele foi i tagata faatuatua i le Atua, le fanau faaleagaga a Aperamo, lea lavea atu ai ma le au kerisiano. Aia. O le toetu lau susuga Tuilagi, e pei o se mea lea na tapenaina e le Atua. O le mea na faia e le Atua, e mataulia a kau le toe tu ia o tagata ua feoti. Tagata ua feoti. Foliga mai ua leai se faamoemoe. Ae o le mea na saunia e le Atua, o se faamoemoe matautia lea, o saunia e le Atua mo tagata uma. E le na o tagata amiotonu po o tagata faatuatua i le Atua. E i ai foi ma le toetu o tagata e le faatuatua i le Atua. Tagata e feoti lava e le i maua Keriso i o latou soifua. Mea na lea e valoia mai ai e ia nofo uta i ai tagata uma lava, aemaise lava o lea e ave ia Israelu le faamatalaga, a o lea foi e uo nai manu ese. Leaga e mafai ona o tatou vaavaai i le faaupuga lea lau Susuga Tuilagi e matautia. Aisea? Laga aga faapea e leai se toe tu, o lona uiga, o le oti lava, ia po o le tuugamau foi, o le iuga lea o mea uma. E leai se faamoemoe. That's the end of everything and for everyone, everybody. E le koe i ai se mea. Pe aga faapea e leai ia le mea e tau o le resurrection, o le toe tu. Le mea foi ngā lea na faalua ona faamatala le tagata lenei o Iopu le, ia le taua o le mea o le toe tu. Taua faalua Iopu i lana tusi, ia le mea o le resurrection. O ia ua toe tu, o ia ua toe, pei foi lele o se tagata ua koe mai. Ma kaulia la e le i faapea na oti Iopu ae na toe tu mai. Ae i ai le perofetaga na e aumai e Iopu i le taua o le mea o le pei o le tagata, leaga o Iopu na matua oti lava. Ae pei na toe faaola mai, na re-resurrect e le Atua mai mala ma faigata na i ai. E iloa ai, na o le Atua, only God himself that has the power to resurrect. E mafai ona faaola mai ai ia se tagata mai le oti. Ia, ta vaavaai la ia le i le taua tele, aua e lau Susuga Tuilagi, e lua toe tu nga e tau mai nga, e manino lava e lua toe tu, nga e fai mai, e toatele foi o e momoe i le efuefu o le eleele latou te ala mai, O isi i le ola e faavavau, a o isi i le faalumaina ma le inusia e faavavau. A vaai lea i mea nei o le toe tulaga e tele ia o le mataupu Tuilaga. Tele ia foi o lenei mataupu o le resurrection, e le o se mataupu laitiiti. A, aisea? Leaga foi e le itu lelei o le toe tu, e lua toe tu. Nga e faamatala mai i le tusi a, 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 a Faaaliga lona mataupu e 20. O le fuaiupu e 4 e oo i le fuaiupu e 6 po o le fuaiupu e 7 nga e, e oo ai ai le faamatalaina o toe tu ia e lua, pe a e tago e faitau i ai. A, a o toe tu nga e lua, o toe tu lelei nga, leaga e lua vaega o le mea e tau o le toe tu faaleagaga. Lea la lau avatua le faataitaiga. O le toe tu muamua, o le toe tu o le uluai fua. Leaga so o se, leaga foi o le, o le mea lea o le toe, o le toe tutū o tagata, o lea e faatusa mai e Iesu i se mo mea o se harvest, i se mo mea o se, o se mea foi lele ua toe, seleselega, seleselega. Ko ia la so o se seleselega, e i ai le uluai fua. O Iesu la, o ia o le faapolopolo o e na momoe. Ngai le muamua le Korinito lona mataupu e 15. A, fai mai o Iesu, o ia o le faapolopolo o e na momoe. Se isi faaupuga, o Iesu o le uluai toe tu lava lea, o ia lea. E le o Lasalo, a o Iesu. O ia o se tagata na alu le tuugamau, ae na muamua lava toe tu. O le toe tu muamua la o le vaega o le toe tu lea faaleagaga, o Iesu ma tagata ia na toe tutū ai i le taimi lea o le a o le mataulia foi i tagata i totonu o le a Ierusalema e toe tu Iesu i le aso na toe tu ai, ae toe tutū ai ma tagata. A, lea faamatala mai le Tusi Paia. Na sau la ia lea o le isi vaega o le o le toe tu lau Susuga Tuilagi, e i ai la le isi toe tutū lea e tau mai i le Afioga Paia a le Atua e tolu ai la toe tu faaleagaga. Lea na ou fai atu e lua, a o lea ou te manatua nei e leai e tolu toe tu, toe tu faaleagaga. Faaleagaga. Ah, okay. O le toe tu vaega lona lua, o le vaega lea e, e taua o le toe tu o e na feoti o ia Keriso Iesu, o le vaega lona lua lena. Lea e taua i le tusi a muamua Tesalonia, o lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 16 e oo i le 18. O le toe tu tele la lena, sorry, o le toe tu, o le toe tu tele lena, lona uiga o le seleselega tele lea. Pe ana ou fai atu o le faifaatoaga, faakali i le uluai fua, e uma ona tau le uluai fua ae faakali loa i le seleselega tele. O le, o le toe tu vaega lona lua la o le toe tu faaleagaga, o le seleselega tele lea, lona uiga o le toe tutū lea o tagata i le taimi o le siitiaga na e faamatala mai i le muamua Tesalonia mataupu e fa, o le a toe tutū e follow up ai le toe tū a Iesu lea ua toe tū o ia o le uluai fua. Ae i ai la ma le isi tamai toe tū na e, na e sau ai i ina i le mataupu la na e 20 lau susuga Tuilagi. O le toe tū o tagata mai totonu o po, tagata ia na ola i gaui i totonu o puapuaga. Ah, e i ai tagata na e fai mai ua uloa foi agaga o tagata o e na toe ola mai. E a makau ia, e le o le taimi na o le siitiaga. Loiga la, i le toe tū muamua lava ia, i le toe tū muamua, e tolu ona vaega. E leai lava se eseesega ma le seleselega a tagata Israelu, tagata Iuteia i latou faatoaga. Ma te foi, a fai le seleselega a tagata i a latou faatoaga Israelu, e tolu foi vaega. O le uluai fua, aveese muamua mai le kama lelei muamua, lua, o le seleselega tele, lea la ao ai, e mataulia la, a i ai le tulafono o seleselega a Israelu, a ao le seleselega tele, ae toulu ni mea, fai mai la ia lea, aua ne i toe foi se isi e toe ao mai mea ia ua toulu po o mea ia ua totoe i le, i le fanua. Aisea? Fai mai e tuu mea na ma tagata matitiva, ma tagata ua feoti a latou tane ma tagata e vulnerable. Ah, e tolu vaega. Kai faapena uma lava le tatou vaavaai atu ai i le toe tū. Ua uma le vaega muamua o le toe tū. Ua toe tū Iesu. Ah. Lua, o lea tatou te faatali i le seleselega o le toe tū lea o e na feoti o ia Keriso Iesu. Ah. Tolu, o le a kau talanoa o le toe tū muamua. Ah. O le o tagata ia na ui i tonu o puapuaga Ia, kai la se eseesega ma le, foi lele ma le, ma le seleselega na ua toulu, mea ua toulu ae, ae toe, toe, toe maua mai. Ia, le a se eseesega ma le tagata ua le alu i le siitiaga ae toe maulu mai i ina, toe maua lona avanoa i ina i le, i le mea lena. Aisea? Leaga la a ui i totonu o puapuaga, ae o le a ia le taliaina le faailoga a le manufeai, ae o le a toetoe tu mai ona o lona faatuatua. Ae i ai la le, e i ai la le isi toe tu lea lau Susuga Tuilagi i le mataupu. Lea la ua ta talanoa i le toe vaega mo vaega la nga o lea le toe tu le, le aua leaga e lua vaega o le fuaiupu e lua lea na fai lea na ta faitauina nei. A o le toe tu la i le faasala, toe tu la i le faasala, o le toe tu la na, o le vaega lona lua la na o le toe tu, o le toe tutū o tagata i le malaia. Ngā foi ia i ngā le tusi a Faaaliga lona mataupu e 20 ia le toe tu i le faasala. A, suutaga vaai po te maua. A, a, na i ai i nā i le fuaiupu e 11, mai na auloa foi le nofoalii tele e sinasina ma leo tietie ai, ua sosola ese le lalolagi ma le lagi i ona luma. Na ou iloa foi lea o mea ua tu, ua, ua tu ai i laua. Na aʻu iloa foi o e na feoti. Lea la ua fai mai ua ou iloa tagata na feoti. O tagatanuu atoa ma alii ua fai mai, ua tutū i luma o le nofoalii. O fea se mea na feoti ae fai mai o la ua tutū i luma o le nofoalii. That's a resurrection. O le toe tutū. Fai mai o e na feoti. Ae ua toe, ae fai mai a ua tutū i luma o le Atua. Ona fofola lea o tusi. Ua fofola foi ma le tasi tusi. O le tusi lea o le ola, ona faamasinoina ai lea o e na oti i mea ua tusia i tusi, e tusa ma a latou amio. Faalogo la i le faasalaga, ona avae foi lea e le sami o e na oti sa i ai, ua avae foi e le oti ma Seoli o e na oti sa i ai, e taitasi foi o i latou ma faamasinoina e tusa ma a latou amio. Ua lafoina foi le oti ma Seoli i le lepa afi, o le oti faalua lea. Ai se tasi ua lē tusia lona igoa i le tusi o le ola, ua lafoina lea i le lepa afi. O le vaega la, ese le taua. A lea e valoia e Tanielu le mea e tatou, tatau ona tatou vaavaai i le taua tele o le agai i le lumanai, ia lau Susuga Tuilagi, le taua o mea nei o, o vaega ia o toe tu. Lea e aoao ai Paulo i le mataupu na e muamua le Korinito lea na ou, lea na ou taua nei, ese le manaia. Ngā le isi tusi, o na e manino le aumaiga e Paulo le mataupu muamua, muamua Korinito mataupu e 15, a o lona fuaiupu e 12 e oo lava i le 19, o le umi o le faitauina. A, ae tago nei e, e faitau, se ese le manaia. O ngā e faamatala mai ai, ia le tulaga o le toe tutū. Fuaiupu e 20 ngā e fai mai, a o lenei, ua toe faatūina mai Keriso i e ua oti, ua avea ma faapolopolo o e ua moe. Leaga o ia lea na muamua toe tū. A, auā ua oo mai le oti talu le tagata, ua oo mai foi le toe tutū o e ua oti talu le tagata, auā faapei ona oti uma iā Atamu, e faapea foi ona faaolaina uma iā Keriso. Na e tautala i le toe tutū, a, 23, ae peitai, e taitoatasi ma lona lava tofi, o le faapolopolo o Keriso lea. E mulimuli ane, o e o iā Keriso e toe tutū i lona afio mai. Wow. A, a le umi ia o le faitauga laga e tau i le fuaiupu e 19. Ae oo foi la i le muamua le Tesalonia se ou tago faaemo atu o se, o se ata e le amino o se faitauga mai nā e, e iloa ai le taua tele o le mataupu lena. Muamua Tesalonia e 4 le fuaiupu e 13 e oo lava i le 18. Ae faapea, ou te loto ina ia outou iloa le ausoe i le mataupu i e o momoe. A, ina ne i outou faanoanoa e pei isi o nisi e leai so latou faamoemoe. Aua afai tatou te talitonu ua maliu Iesu ma toe tu mai, e faapea foi ona aumaia e le Atua faatasi mai ia o e o momoe ona o Keriso. That's a resurrection. Mm. Faapea, faapea ona ia aumaia o e o momoe. Matou te fai atu foi lenei mea ia te outou i le afioga a le Alii, o i latou o e ola ma totoe pe afio mai le Alii, tatou te lē muamua i e o feoti po o e o momoe iā Keriso. Auā e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua. E muamua foi ona toe tutū, le seleselega tele lea lea na ou taua. Muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o iā Keriso, ona faafuasei lea, ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe faatasi mai tatou, mai latou i ao, ina ia fetaiaʻi ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. O lenei, ia outou fefaamafanafanaʻi i ia upu, i nei Malo, upu. Ah. malo, manaia. O inga ngā singa. Leaga e umi e foi lele fai asi ia ae pe ngā sina. Manaia tele Poni. O le fuaiupu lava lea e lua. Ia. Leaga saunoa ai nei lau susuga Poni. Lea la ua manino, ma le faafofoga foi o le tatou atunuu, lea ua manino ia, ma e lua toe tu lea se o le fuaiupu e lua pe a faapea o lau Tusi Paia. O le toe tu, fai mai o le toe tu mai o i le ola e faavavau, a o isi e toe tu mai i le faalumaina ma le onosia, ma le inosia e faavavau, e faavavau uma lava koe tu ia e lua. E faavavau uma? Ioe. Ae o le, o lea la ua uma ona e saunoa lau susuga Poni i le vaega lea. O le toe tu muamua la, e tolu ituaiga Tolu vaega. E tolu vaega. E taoga e le uluai fua o le, o ia o O le Iesu. manino foi lea o le faafofoga foi Ioe. o tatou faalogologo, ia e tolu vaega o le toe tu muamua nga lea e tutū mai isi le ola e faavavau. So lea la e i ai le toe tu lea o Iesu, o ia o le faapolopolo, a. Le uluai fua, ia O le fua, faapolopolo. o le faapolopolo o le uluai fua lena. Ia ma le toe tutū mai la lea o tatou, taimi o le siitiaga lea, le seleselega tele lena, a. Amen. Ia ma le toe tu la lea pei ona saunoa i le vaega foi lea na sao atu i le 7 tausaga mulimuli. A. So lea la e manino lelei la toe tu, manaia tele, manaia tele mo le Ia a o le aim a tatou ia o le au kerisiano ma le ma le O le siitiaga. ekalesia, le mm. tatou te le fia o le i le a, Ia. i le 7 tausaga lea ua laga e le faigofie. Amen. Ae o le aim lava tatou, ia o le tatou o lea i le taimi foi lea o le toe tu o le seleselega, seleselega tele la faia. Ah. O le pasi muamua e le... Ioe, e leai lava se... Pe ku i le keli, pe kaupe i le faamalama, pe mau i le vai o le supokako. Pe sii le supokako, ioe. O le a lava le koiga ku e ku ai. Pe fafa foi i le ave pasi. Pau lava le mea o le i ai kokogu vai, o le pau lava le mea ia kokogu vai. Ah. Ioe, manaia tele, manaia tele le vaega lea fuaiupu le lua lea ua ta talanoa ai, Pastor foi le faamalamalamaina o. Ua leaga o le manaia le manino, a, tusa o le fai mai le fuaiupu e lua, e toatele foi o e momoe i le efuefu. Yeah. O lea la e talanoa foi e tau fai momoe uma tatou. La e faaigoa mai le upu moe, o le sleep. Ah, Sleep. Yeah. Ah, tusa e moe ai le tagata foi le e alu i le ola e faavavau, e moe ai ma le tagata foi le e alu i le faalumaina ma le nusia e faavavau. Ah, so e kau ke moe uma ia. A o le taimi la e eseese ai tatou ma le mea o i ai, o le taimi o le resurrection. Yeah. Ae, e i ai mea taua lea ua ou manatua lau Susuga Tuilagi, o taimi o, e mataulia, o le te le tatou talanoa ua uma ona toe tu Iesu, a o le siitiaga, o le taimi, o le siitiaga, o le taimi lea o le toe tu lea, lea ta talanoa nei a le, a le seleselega tele, tagata faatuatua ia Keriso Iesu i le taimi lenei. O le taimi lea ae le i amataina le vaiaso Sa mulimuli lea po o le lona 70, 70 o vaiaso Sa. E alu le siitiaga ae le i amataina puapuaga. Ua i ai talitonuga o le tele o nisi tagata foi aemaise le mid tribulation ma le, ma le foi lele, ma le post tribulation. E toa alu siitiaga i le ogatotonu o puapuaga. Ka ke le fia ui ka ika i, ka ke le, e le ma, ou te iloa o le finagalo o le Atua. E le manao e faaui lana ekalesia i totonu o le puapuaga. O le a le uiga o le, o le a le uiga foi lele o le faapaleina ma le mea ka o le glorification. O le a le uiga o le glorification a lea la koe, ma ka le foi le glorification po o le faamamaluina lau Susuga Tuilagi. Vaega mulimuli o le faaolataga. Aua e tolu vaega o le faaolataga. Justification po o le tauamiotonuina, sanctification po o le ola loa i le olaga paia i le taimi nei, ma le glorification. O le glorification la, e amata tonu ai i le ofu faalelagi lea le e aumai e faaofu ai lou agaga i le taimi lea taua i le mataupu le 15 i le muamua Korinito. Ma ia avatu foi lenei ofu pala po o lenei fale apitaga e, a, e le tumau, ae aumai le, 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 le fale mai, mai le Atua, le fale faalelagi po o le apitaga. Leaga o i ina e amata ai le mea o le glorify o le tagata. E amata i le glorify body. E aumai le, le tino faalelagi lea e faaofu ai lou agaga. O le uiga la e aumai lou tino faalelagi ae toe ui kogo puapuaga. It doesn't make sense, e le make sense lena ituaiga mea. Ah. Ae aumai loa lou, lou, lou celestial body lea po o le tino e le toe pala. Ah. O lona uiga, o le a e alu sao lava i le lagi, aua e le mafai ona e alu i le lagi ma sou, ma sou tino faalelalolagi. Ah. Manaia. Ave sao lava oe, au fa, o ma Iesu i le siitiaga ma, ma, ma o ese atu ma le 7 tausaga o le vevesi lea la i ai le lalolagi. Seia maea lelei, ona toe ifo loa lea o Iesu. ma lana au paia, po o le Ekalesia siitia, faatasi ai ma tagata faatuatua o Isaraelu. Aua la e fai mai e i ai agaga o le a i lalo o le aletale foi lele ia o tagata ua na feoti ma malitile o la e i ai le uiga o le au paia uma mai le feagaiga tuai e le faitauesea o la o latou uma nei na, na oti ma e le gata o tagata na oti malitile a o tagata auauna tagata uma na i ai. Ke iloa pe i ai ma le kakou kamo ʻākamu lea na muamua agasala ae e i ai ʻākamu le a E ma le kakou kamo ʻākamu. Ia e faafefea na o ia lea lea na faaletonu ai le mea. Na koiga kakou. Ia ou te iloa e alofa le Atua ia Atamu a. Ke iloa e sao Atamu a o Eva ou te ailoga e. Manaia. E, ou te faaluaina le mea lea ua saunoa ai Pastor i le vaega lea e le mafai, o le finagalo o le Atua e le mafai ona faauiga Ekalesia i le O le tolu foi ma le afa lea muamua, o le matuai le mafai e tatou ona tatau faigata la. Amen. Ou te ma o le finagalo foi lena o le Atua e le mafai ona faaui ai lana Ekalesia i le, i le puapuaga, i le tolu ma le afa lea. E, e faapelepele tele le Atua i lana Ekalesia i lana ava. Amen. So e, o te, o te, o te, o te, te aumai o te aumai le tala ia Mose. Foi le, o te tilotilo i le tala ia Mose. Pei e kai foliga mai faapena le vaega lea. Manaia. Ina ua, ina ua alu Mose koe momoli lona ava i o ia Ietero ae faagofo ai. Ae sau loa Mose alu i Isaraelu i fea foi ia. Sau loa e le Aikupito aveese ia le, i le taimi foi lea o mala e 10 lea na faa, pe e le manao ia, ia Mose foi lea e, e i ai lona toalua, pe i ai lana pride i le taimi lena lea na i ai mala na i totonu o Aikupito. A, pei e faapena se, o lou na talitonuga. Me tau, E le mafai ona, e le mafai ona. Ui puapuaga. Ioe, na ui le Ekalesia i puapuaga. Manaia. O le fuaiupu 3 ma le 4 e ese le taua o isi mea na i ai lau Susuga Tuilagi. Manaia. Fai mai, o e popoto foi, e fepulafi i latou faapei o le pupula o le lagi, o i latou foi ua faaliliuina ai tagata e toatele i amiotonu, e pei o fetu i latou e faavavau faavaulau. O le fesili, a, a, o le faitau ma le fuaiupu e 4. A o oe, Tanielu e, ia e pupuni o ia upu ma faamau faailoga le tusi seia oo i ona pō o le iuga. E fetau fetuliai tagata e toatele, o tupu, e tupu tele foi le malamalama. A, o lea e aumai le fuaiupu lea e tolu, lau Susuga Tuilagi, e i ai lou talitonuga o lea e faatatau agai i le 144. 144,000 lea o le a filifilia e le Atua, o ana auauna lea e faamau faailogaina e le Atua. A, e fai mai e faatusa mai i le miti a Tanielu po o le faaaliga a Tanielu, e faatusa i latou e pei o ni fetu fepulafi. Leaga o totonu o taimi o mala ma faigata ia la a oo i le nuu o le Atua. A o lea e fai le ministry a le 144,000 lea. O lea la e faatusa, o totonu o puapuaga, ae pei e i latou o ni, o ni fetu pupula. Fai mai latou te faaliliu ai tagata e toatele ia amiotonu. Manaia. Leaga o le toe, o le toe ministry, o le toe pau lava lea o le avanoa o le a toe folafola ai le talalelei. Ae folafola la e tagata ia o foi lele le fanau a le Atua, o le a latou galulue mo tagata Israelu, ia ma liliu ai lava foi le toatele o tagata, faaliliu i le amiotonu. Fai mai e pei o fetu i latou e faavavau, faavavau lava. A, faatusa i ai le 144,000 lea. Ae fai mai loa, a oe Tanielu, tagata puni le tusi, faamau faailoga le tusi, seia oo i ona pō o le iuga. A, o le, o le manaia ia pe a tatou vaavaai, aua o Tanielu, sa fia malamalama Tanielu i le faaaliga. Sa i ai le, he was wondering, po o le, po o le a le uiga, o le a foi se mea, pe aoga ia te ia. Ae se i, se i, se i vaavaai la agai i lalo, i le tali mai la lea a le Atua, ia, po o Iesu foi, aua o lea e i ai le ata o Iesu lea i totonu o le, o le, o le, fai mai, o au o Tanielu, fuaiupu e 5. Na au vaai atu, mataulia la i le mea lea ua toe iloa e Tanielu, lea na tatau i ai le mataupu e 10 i luga o le vai, a, Kepera. Lea na iloa ai le tagata lea na ofu i ofu lino ma le tagata e foliga mai o, o Iesu, a. Fai mai, o isi e toalua ua tutū mai, o le tasi i le auvai i le ituvai mai, mai o le vaitafe, a o le tasi i le auvai i le itu o le vaitafe. Mai ona faapea atu lea o le tasi i le tagata o lo o ofu i le ie lino, po o Iesu lea, o le ata lea o Iesu, a, ua i luga o le vai o le vaitafe. Pe oo mai afea le iuga o ia mea e ofo ai. O lea la e tautala agai i le taimi lea o puapuaga o Iakopo, po o le taimi o puapuaga o Israelu. Puapuaga mamafa, po o le afa mulimuli lea e, o le 7 tausaga lea. Ae tali mai i le fuaiupu e 7, ona au faalogo lea i le tagata ua ofu i le ie lino, ua i luga o le vai o le vaitafe, ua sii i luga i le lagi lona lima, a, taumatau, ma lona lima tauagavale, ua tautō foi o ia i le soifua e faavavau, e oo ia mea, faafofoga la le taua upu ia, i le tausaga, tasi le tausaga, ma tausaga, ua lua tausaga, lona uiga o le aofaiga ua tolu tausaga, ma le vaeluaga lemu o le tausaga, lona uiga ua tolu ma le afa tausaga. A uma foi ona faataapeapeina le malosi o le nuu paia, ona taunuu foi lea o nā mea uma. Ia, vaai la e ese le taua tele o le, aua o lea e fesili, o afea? Ae tali sao mai lava le ata lea o Iesu i le, i le tagata lea na fesili. O mea nei, o lona umi ma le taimi e tupu ai, e tolu ma le afa tausaga. A, e manino, fuaiupu e 8, na ou faalogo foi, a ua ou le lagona, ona ou faapea atu lea, le Alii e, lea foi la ua fesili. Lea la o le fesili mulimuli lava lea a Tanielu faasao mai loa e Iesu lana mea e tatau ona fai. A, le Alii e, pe sea le iuga o ia mea? Le a le iuga o ia mea? E faalogo la le fuaiupu e 9, ona faapea mai ai lea o ia, Tanielu e, inā alu ia. Ah, leave. Fai mai, fai mai ia le tagata le ie le, le ofu le ie lino, ia po o Iesu. Ua o le ata lea o Keriso. Fai mai, Tanielu, se alu loa. Ua uma oe, ua uma lau galuega. Ua e toeaina, e te lē tatau ona e malamalama i mea ia, o mea ia e mo le lumanai. A, le uiga o ia upu ia, fai mai, faapea mai le Tanielu e, inā alu ia. Auā ua punitia ma faamau faailogaina o upu. Lea ua uma ona e tapunia le tusi. Ae fai mai, na ua uma ona faamau faailoga, uiga o faamau faailoga, na ua seal, uiga ua, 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 na ua uma ona faamau, seia oo i ona pō o le iuga. Ah, until the end times, the end times. Ia alu loa Tanielu. Fai mai la, e toatele e faamamaina ma faasinasinaina ma tofotofoina ae agasala o e agasala, e lē lagona foi so latou e toatasi o e agasala, a o e popoto, e lagona lava i latou. Lau Susuga Tuilagi, se i ou toe foi lava i luga leaga e i ai le mea lea e taua e misi mai i luga i le, i le ta mataupu, o le mea faatatau ia Israel, o le faaupuga na i ai, o a ua a uma foi ona faataapeapeina le malosi o le nuu paia, ona taunuu foi lea o nā mea uma. E mataulia la lau Susuga Tuilagi, o le a matuai, o le mea o le a oo ia Israel i le taimi lea, tonu o le taimi lea o puapuaga mamafa. O le matuai mafatia lava ma Tusa o le mea lea o le a manao ai le Atua, o le a matua faatotolo lava ia, ia Israel i o latou tuli, i o latou loa, matua ua leai se malosi, ua matua vaivai lava aisea, o faiga a le manufeai i le taimi lea i le nuu o le Atua, ia e matuai puapuagatia lava. Lea e sau le tusi e faaaliga, o le fafine ua tuli e le tarako i le mauga. A, e le faigofie. Lo o le mea lea e pei ona faamatala mai, ua matua shattered a, ua matuai faataapeapeina ia le nuu o le Atua. Ua leai foi se malosi. Tuai, na pau lava le mea lea ua manao le Atua ia Israel, tuu se tulaga, pau lava le mea e liliu i ai, ua na o Iesu. Ah. E mataulia la, e le i umi lava na oo le mea lea i le nuu paia, ae uma loa ma le taimi lea, le 3.5 tausaga lea, o le a le mea ua tupu? Ua latou vaaia ua afio mai Iesu i ao ma tuvae i le mauga o Olive. Lea ua afio mai Iesu i lona afio faalua mai. Mataulia foi le toe afio mai o Iesu lau Susuga Tuilagi. E afio mai Iesu e le taunuu mai i luga o le fogaeleele i lona sau e ave lana ekalesia i le siitiaga. E le taunuu mai. A o le mea lava tau o le afio faalua mai o Iesu, e taunuu Iesu i le mauga o Olive. E afio mai o ia e faauma ia lana galuega o lo o totoe. O le a? Muamua lava, faasaoina Israel. E sau la Iesu, ua matuai leai lava se mea e faia e Israel. They're ready. Pau lava le mea lea e i ai o le fia vaai atu ia Iesu. Ia, kokolo loa i Kulivae, ua latou manatua ma latou iloa, o Iesu lea sa tatou faasatauroina, sa tatou teteeina. O le taimi tonu lava lea o le faaolataga, Taimi foi la lea e fulfill ai le isi a latou sauniga lea e faamanatu a e oo mai le taimi lenei, o le sauniga o le redemption po o le togiola, faataunuu e se a, o le a fai le faaolataga tele e Iesu, laveaiina ai ia le nuu. A, e ese la le taua le sogo tuila. Ai ia ma lau faalogo, ai ia ma le isi vaega e le gaua'i ia. Leaga e sau tusi a Faliga, e i ai lava le auloto maa. I le au Isaraelu. Ia, i le nuu o le Atua. E i ai lava tagata e mataulia foi la. Ia. E tele lava le, e matuai matautia, e matautia lea ituaiga nuu i le mea o le faigata o tagata. Ae se i liliu foi, ae liliu uma. A o le mea la lea e i ai lau Susuga Tuilagi, fai mai seia oo i ona po o le iuga o le faaiupu e 9. Ae oo mai la i le fuaiupu e 10, ese foi la le manaia o le, o le, o le leo po o le sound e sau mai totonu o le fuaiupu e 10, fai mai e toatele, faatatau lava i le nuu o le Atua, e toatele e faamamaina. Le taimi lea, o le faaolataga. A, toatele o le a faamamaina. Aisea, toatele tagata o le a salamo. Toatele o le a faasinasinaina, la purify, ma tofotofoina. Ae fai mai, ae agasala o e agasala. Pei la ona e saunoa, ai ai lava tagata o le a fai lava lo latou, lo latou loto. Fai mai, e le lagona foi so latou e toatasi o e agasala, a o e popoto, e lagona lava i latou. 11 mai ia fua i ona po e aveeseina ai le taulaga e fai i aso fai soo. Le foi la la ua toe foi laitiiti agai i tua le fuaiupu 11. Taulia e aveese le taulaga i le ogatotonu tonu lava o le 7 tausaga lea. A, ave, aveese, e sau ai le manufeai, sau ai le taitai malo lea, sau ai le antikeriso lea, ma aveese ia le faiga taulaga. Fai mai, e oo foi i le tuuina atu o le mea inosia e faatafunaina ai, e atoa aso e 1,200 ma le 200 ma le 200 ma le 90. E a mataulia la, o ngā faaopoopo aso e 30 lau susuga Tuilagi. Naga o i le fuaiupu e 7, e a foi e na o le afe a fia, e 1260 ia le tausaga ma tausaga ma le vaeluaga le mua o tausaga. A, tusa e tagogia e faaopoopo ma faaaoga le kalena a Isaraelu e 360 aso. A, ia, 360 faatele i le 3, toe faaopoopo loa i ma le afa tausaga po o le 180 ia aso, o, ia aso. Na maua lelei lava lea o le 1260. A lea ua sau i le fuaiupu e 11, ua faaopoopo aso e 30. O le fesili, o a ia aso e 30? Ia mataulia la, lau Susuga Tuilagi. E i ai le taimi foi lea, o le taimi o le faamasinoga. E i ai le taimi o le faamasinoga. E i ai lou talitonuga o le 30 aso lea ua faasili mai i extra 30 days. O le taimi lea o le a fai ai e Iesu le faamasinoga. O le faamasinoga o ai? O le faamasinoga o Malo. Mataulia foi tolu faamasinoga ia sa faatali i le lumanai. Faamasinoga o le au kerisiano, faamasinoga o Malo, ma le faamasinoga i le nofoa, i le nofoa sinasina o le Atua, po o le faamasinoga o Satani ma le au amioleaga. A, a o le faamasinoga la lea e a foi e a foi ta te talanoa ai. Mai e afua i ona po, e afua i ona po e aveeseina ai le taulaga, fea foi lea ua oo i ai le ta faitau. Faatafunei nei, e atoa aso e 1,200 ma le 200 ma le 90, 30 aso ia. O e le lou talitonuga o aso ia e fai ai ia le faamasinoga lea. O le faamasinoina o nuu ese, e tusa o le latou treat ina o le Malo o Isaraelu i totonu o taimi o faigata ma puapuaga ia o le a ui ai le nuu o le Atua. A. Ia, ae faaauau ae i lalo o le fuaiupu e 12, fai mai, amuia o le faatalitali atu ma aulia atu ona aso e afe, lea foi la ua sui le fuainumera i 3, e 1300 ma le 35. E 45 isi aso ia ua faaopoopo mai. O luiga e tolu figures ia e aumai i. E 1260 le mea muamua, o luiga e tolu ma le afe tausaga ia le aofai o aso na. A. 1260. Sau le fuaiupu e 11, e a foi? Ua 1290, faaopoopo ia aso e 30. E i ai le mea e tupu i totonu i ina i le 30 aso na ua faaopoopo. Ae oo mai foi i lalo, ua faaopoopo le isi 45 aso, mataulia la, lau Afioga Tuilagi, e uma loa le faamasinoga, tapena loa, ia reach, ia reach le, le climax po o le point o lea e look forward uma i ai Israelu ma tagata uma Kerisiano, o le a? Faaulufale le Malo o Keriso. Lea ua tapena mo le afe tausaga o le mileniuma e faaulufale ai i totonu o le Malo o Keriso mo le afe tausaga. Na, mai a o oe, a lea foi ua toe fai le agelu ia Tanielu, a o oe, ia e alu atu seia oo i le iuga. Ai la le, faapea Tanielu, ua manaia se sili, o sili, o le matua manaia o le mea lea la ua i ai. O lea la ua oti fiafia. Aua e te malolo. Ah, oti filemu. Aisea, o lea ua sauni le perofeta o le a oti, o le a alu. Alu seia e oo i le iuga. Fai mai, aua e te malolo. Auā, ah. Mai auā, E te malolo. Auā e te malolo, e te tū mai foi i lou tofi pe a oo i le iuga o aso. Lea ua tau atu ma le iuga o le tatou tama o Dan. E i ai le aso o le a e toe tū ai foi i le toe tū a le au paia. Ia, ma e maua lou, e iloa pe kovaga le tatou tama o Tanielu i le Malo o Keriso i le, Kia, le millennium. A, aisea, le matautia o le, o Tanielu. Lau Susuga Tuilagi. Ma le fai mai e, e toe tū mai foi i lou tofi, ah, inheritance. Ia, E toe tū mai lou tofi pe a oo i aso, i le iuga o aso. Tusa o le mautinoa, ah, le O le share lea o le, o, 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 le, o, le, o, le, o le iai lea i totonu o le Malo o le Malo. Atua. Ah, Ioe. inheritance, uiga o lona tofi, e faapena foi tatou, e i ai o tatou tofi i le Malo o le Malo o Atua. le Atua, ah. La ala aga le maua e le tagata lona inheritance, ona ua faatamala, ona ua nofo i le agasala ae le ola loa mo Keriso i le taimi lenei. Lau Susuga Tuilagi, ese le taua. Tatala le talaiga pe i nai minuti e totoe. Ae ta talatalanoa aua a leai se isi e valaau mai, e ta te talatalanoa i le faaiuga o le ta mataupu leaga lea ua sum up le ta, ta mataupu lau Susuga Tuilagi. Ae tatala atu le avanoa i le mamalu o le atunuu i lenei afiafi. A e fia valaau mai, ia, valaau mai, faapuupuu mai lou finagalo. Ia, e lelei foi lou vave valaau mai, te i ua uma le tatou taimi i lenei afiafi. O le fesili lena lau Susuga Tuilagi, te ua fesili, e faafefea la ona tatou ola i le taimi lenei e tusa ai ma apoapoaiga ma mea ua tatou maua mai i aoaoga i le tusi lenei a Tanielu. How are we to live? A faafefea ona tatou tatou ola ma survive ma tatou faatalitali i le taimi lenei? Ah. Fai mai le fuaiupu 13 lea na faitauina. Ah, ah, fuaiupu 13. A o oe, ia e alu atu seia oo i le iuga. Fai mai, you will rest. Fai mai, o le a e malōlō. And then at the end of the days, fai mai, a e oo i le iuga o aso, o le a, fai mai, o le a e toe tula'i ma maua loa lou tofi. Pei o le faaupuga nga o le uiga o le taua o le mea nei. Te iloa e faapena le mea e tatau ona lui ai tatou lau Susuga Tuilagi. Ah. Let's go to our own way, alu le tagata i lona soifua, fai lou soifua ma lou ola, fai foi o ka ua ola lau Susuga Tuilagi, we live the life, leaga e tasi lava le ola. Ae aua ne i galo ia i tatou, e i ai le aso tatou te toe tutū mai ai. Pei o folafolaga iā Tanielu, you will rise, o le a e toe tū mai, ma talia and receive, ma talia lou tofi e avatu iā te oe. Ah. Faapena se luitau mo tatou. Amen. Ah. E faapena foi la le, le fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 3 le tusi lava lea le ta mataupu lau Susuga Tuilagi. Fai mai e toatele, toatele, lea ta, ta, lea na tele ina faaalu ai le ta taimi ananei, ah. E momoe i le lefulefu. Ah. Toe ola mai isi i le ola e faavavau, ae toe ola mai isi i le faamaina ia ma le faasalaga e faavavau. Ah. E ese le taua tele o le mea lea e mafaufau loloto i lau Susuga Tuilagi. O lea ua tatou ola, o lea ua tatou mautinoa lelei. Pe o le a le taimi e oo mai le valaau a le Atua ia i tatou. But faafetai i le Atua o lea ua i ai se mautinoa, we have confidence. E tusa o le upu a le Atua, e i ai ia le toitū, e i ai le faamoemoe o le tagata pe a oti, a o ia Keriso Iesu. Yes. Ah, ae a oti, ae le o ia Keriso Iesu. O lona uiga, o le faamaina ma le faafanoga e toe tū, ae toe tū i le faasala, e pei ona aumai i le Tusi o Faaaliga 20 lea na ou faitauina i le fuaiupu e 11 e oo i le 15 lau Susuga Tuilagi. Ah. E se le manaia o lai se fuaiupu le 13 a poni. Ia. Le i le tilotilo aga i le tagata lea o Tanielu ma le mea lea ua fai ai le ua fai ai le le Atua foi le alu ia oe. Ah, Ia. Alu ia oe seia oo i le iuga. Aua e te, auā e te malōlō, e te toe tū mai foi i lou tofi pe a oo i le iuga. Ua alu ma le mautinoa. You know, tusa o le mea foi lea ua ua sao le upu foi lea Paulo ua ou tau le tau lelei. Ia. Ua iu ia te au le tausinioga. Ah, foi lea i le tagata sa faia le finagalo o le Atua, ua iu lelei lana faiva sa fai, ua alu ma le fiafia. Ah. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau. Talofa. Malo, malo soifua. Hello, hello. Malo lava le soifua. O ai foi le suafa? O Povi. Talofa Malo Povi. Povi le soifua. Ia. Kua koe maua kua leo so ka vangua langa leo ka sifi au. Talofa. Ia le Au si po. Ia le Kope kope aku sa umanatu ke ua uma le taimi. Ia. E māngaia tele le fuaiupu lea lona lua. Ia. Fai mai e toatele foi o e momoe pe efuefu o le eleele latou te ala mai. O isi i le ola o faavavau, a o isi i le faalumaina ma le inosia e faavavau. O i tatou te iloa ai, o la e i ai le ola e faavavau ia ma le fanoga e faavavau. It's good. Ah. Ma le mea la lea, ia tatou nofo sauni ai. Ia ailoga e i ai se isi e fia alu i le fanoga e faavavau. Malie. Ae manaia le tatou nofo sauni i lenei vaitaimi, ia ua tele faafitauli o lo o tulai mai i isi foi atunuu ia ma lenei foi vaitaimi. Malie. Ia, o le taimi lenei o le tatou tapenapena i talia moni Iesu e avea ma Alii ma tatou Faaola. Malie lava. Aua e ese lava foi le taliaina o Iesu, ia ae a le faamaoni, ia tatou te le oo, tatou te le oo i le ola e faavavau. Ae lelei le talia moni e Iesu ma le faamaoni. Pe maea le upuga le faamaoni e tau, aua e ese lava le talia, ese le, le faamaoni. Ia, a o isi na o le talia lava, ia ae le, e le faamaoni. Ia, ae pei o lea ua tatou iloa i i o lo o i ai le ola e faavavau, ese le faamaoniaina o au i le fuaiupu lea lona lua. Ia, faatoa lena ma le faaaloalo lava, manuia lava le afiafi. Faafetai Povi. Povi. Tai mo lau faasoa. Manaia. Manaia, faafetai fesoasoani mai, ae ia faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. Alofa atu. Ia, ia alofa atu foi. Ia, faasefua. Faasefua. Manaia. Manaia, aia le foi lele le toe aumaia foi e Povi le faataua le fuaiupu lea. Ah. Taimi lava nei o le sauni ma tapenapena ma. Alo Susuga Tuilagi. O manamata nei news, oka le mea lea ua i ai le lalolagi sole. E mea e tau o le tele o le mū lea ua i ai le lalolagi. Faauma atu ia, ia Hawaii a lea e alu le mū i Kanata. Kanata. O Amerika la e tigaina, tigaina i le taimi nei i Lolovai. A, e matautia lau Susuga Tuilagi le mea lea ua i ai. Ia, ma e pei e foliga mai. Se ese lava le mea lea ua i ai ia le lalolagi. O le fai o foi lele o le suiga o le tau, mea ua tupu mai ma mea ua vaaia. E tatau lava ona i ai se faaiteite o tagata o lo o nonofo i le lalolagi i nei ituaiga mea faapea. Aua e le i ni mea e masani ona tatou vaai ai nei mea, a ua tele le ia mea o faailoga mea ia pei tatou te vaaia i le taimi lenei e iloa ai e tatau ona tatou matua foi lele toe faaeaea, faaeaea o tatou ulu ma vaavaai po o le a le taimi o le tapena ma sauniuni i ai i le tulaga o le ou te iloa po o e update i ai i tulaga o mea ia o afi ma lolovai mea ia, aemaise lava foi Hawaii sole oka. Ngau makamaka ai foi anei le news anei le i lolovaiga ma mu le. Ia. O le i le uiga lau tala foi ua le misi, ua le misi a le o le lolovai, a le o le mu, a le o le fia tulou foi le faafofoga a le atunuu. o le feoai mafana ma ma faaumatia foi le soifua o tagata, e le misi. O mea ia lea ua leva ona tatou iloa mai totonu o le Tusi Paia lau Susuga Poni. Lea foi na faitau ai nei, tupu tele le malamalama, tupu tele le amio leaga. Ua le mafai e tatou, le mea o le a foi lea o le corrupt ma le decay. Lea ua i ai le lalolagi i le taimi lenei. Ma o faaiteite mea ia ma sasa ia tatou te iloa ai le le a foi le le season ua tatou i ai. Yes. Ua tatou i ai i taimi mulimuli. I taimi mulimuli o le faatiga o le fina la whanau. Yeah. Ua lata le fia mai o le Alii. Yeah. So e manaia tele le pēlā ona e saunoa foi i le ta mataupu lea i le Tusi a Tanielu. O mataupu ia e tatau ona faatalanoa ma tatou tilotilo foi i ai po o le a se tala mai o le Tusi Paia. A o lea tatou te tilotilo atu, ma tatou faitau foi, ia o mea ia lea e talanoa mai ia le Tusi a Tanielu ma le Tusi a Faaaliga, o mea lea ua tatou oo i ai i le taimi lenei. Manaia. E ao foi ona tapena i ai le tagata ia, i lau lava ngā ia mau lau susuga Poni. O le message ngā lea ua tatau ona lauga i le taimi lenei ma faailoa i tagata o le taimi o le sitiaga. Ia. Ia, a mea o se mea foi ngā le faamanatu. Ia. Aua ia le taimi e pe fai au galuega. Leaga fai mai le tala Tusi Paia e momo le toalua, e ave le isi ae ku le isi. Ia. E olo saito le toalua e alu le isi ae, a. O le a se lagona pe a faigaluega, faigaluega ma lau uo, fai atu ua leai lau uo, a le ke faigaluega. E matua le koe o saso fi faigaluega, pe a faapea o oe o le kerisiano. Leaga e faakalisikiaga. A. A lea ua e te ua vaai atu ua leai lau, lau, lau mate la sa lua faigaluega lau faakalisikiaga. Ai loga koe fia faigaluega i le taimi. Ia pe fiu foi e vili atu le lomatua lau siitia a la e ka ke sue ai le a. You know, koe ngā lagona, po a koe ngā lagona, me ka o le left behind. A. Ia. Ua le iloa po o le a koe ngā, ua leai se uiga. Ua leai se uiga koe, koe alu i le loku. You know, pau le mea o le faatalitali loa i le 7 tausaga lea na ta talanoa ai. Matautia, matautia le taua tele o le aemaise foi lea ua ua faaiuiu ua foi ua faauma le ta mataupu i lenei foi afiafi e Tusi a Tanielu. Ia, e, ou te iloa o le tele o ni aoaoga ma ni mea matagofie lau Susuga Tuilagi e, ia, lea e i ai le tatou valaau. Sau, o le a tali le tatou valaau mulimuli lea. Faatalofa atu i le tatou valaau lea. Talofa! Ia, ou te muamua foi ona ou faatalofa atu i lou vava ma lou faaaloalo ia te oulua i le Suafa o le Atua o Iesu Keriso. Talofa Fuga, malo lava. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Manaia o le lua faasoa o le mea ua ou fiafia tele ma ou makeke ma mataʻu ai loʻu agaga i lenei afiafi ua matua manaia o le manatua foi lea fai mai e i ai isi au perofeta na muamua o atu feoki. E le malamalama le mea lea e fai atu. Ha, faapei foi o le o le au o le o le o tagata o le o le mai tua o le a feagai tuai lea e i ai le sikamo o Iopu gale lea na a le ia le upu a Iopu lea na tali atu ai a i tali atu ai a Elifai Elifaia Elifaia lona lona uso lea na fai atu ia te ia na ua ave na ia le asini la atua a ua ave na ia le asini ua matua ae tatau ona avatu lau tamai asini e fai ai le taulaga. Ia lea la ou te avatu ai i le avatu ai sau faama sau sau au foi ia togi atu ai tatou mau pei foi ona fetalai Iesu o ke i le Agaga Paia ia te au ou te alu atu e filifili mai ni au aposetolo se toa ni au tiakono se toafitu ma ni toeaiina se toa 19 e atoa ai le 24 o au toeaiina. A faapea la e lelei toeaiina ia, a sole, ola ni tatou tagata o le a fai ma tatou le Malo o le Atua lea e i ai tatou. O le a fai sina tele o toeaiina. Ai, ia e leai lava ma se toeaina e sau, e sau ia au. O le aga oulua au toeaina ma isi toeaina e valelea la e o atu atu toe omai toe fesili mai. Ae a sau, e lavea ai sau i au toeaiina. Ua sau ma feai kalukalu e o se Ai, faafetai le Atua mea sili na Alo. Malo lava. Ngai mau usani pea lua faatuatua ma le lua fefolafolai. I le upu a Iesu, ia au ke alofa tele mo oulua, manatua ou te vaai ia oulua i le tatou Malo le la kope i Samoa pe a uma le vevesi mai o i le tatou Malo tipo. I, ia Taifoga, alofa atu ia oe tuafafine. Oulua, alofa atu foi ia Sau, faafetai i nai ou tama. Tai valaau mai. Ia, fa ia soifua Fuga. Fa, fa soifua. Ia, tatou valaau mulimuli, faatalofa atu. Alofa, malo le soifua manuia. Ia, toe maua loa avanoa ua uma le tatou taimi, ia, saunoa mai loa. Ioe, sa faatalitali atu lava. I, oi lea saunoa faamolemole. Fai lauga. Fai lauga? Ia. Ia, saunoa mai. O le, e leai se mau o te faa, o te faa, faasoa atu. Ai na le lagona le Ia, faafetai. Pei lava foi o vaiaso taitasi ia, e tele ia o lenei aoaoga e maua i nei faasalalauga. Aua o faalogologo atu i le afiafi lenei, o se manaia o le aumaiga o le tala atoa. O quote mai i le feagaiga tuai ae molimau ai le feagaiga fou. Ma mea e tupu, aemaise foi nisi o mau o lenei lava e fesoasoa'i ai le au kerisiano. Malie lava. I le vaega lea sa e taua mai nei, 200,000. 260. Ia. Ioe, aua e, o e taua e lau faalogo, e le i faaaogaina lava e ua faapea o ai le ekalesia e fuatolu i ai. Moni lava. Pau lava le agaga taua i lau faalogo, o le faamalosiau i tagata kerisiano ma tagata Malie. Moni lava. E le o tu faapea o ai, o ai, o ai le ekalesia. A o le taua ia te au, mo tagata uma o e o faalogo. A ua le o i se lotu, le faitaua le Tusi Paia. Ua lava lea mo lau faalogologo. Faafetai. Faafetai lava mo se au folafola e ese le taua o nei polokalama. Aua o lo o aumaia aemaise le tala lenei ia Tanielu. Ma e sao lua saunoaga. O nei lava tala e oo ai le pepe tagata ma taunuuga o nei valoaga ma mea. Ae a malamalama, pei o le lua faamalamalamaga i lenei afiafi, pei o le talaaga ma le faauigaga, aua o le mea lea e taua foi i le faalogologo, faauigaga tonu o mau. Faafetai lava. Ina ia aua ne i avea. Ia o le agaga lea faafetai. Faafetai Failauga. Sa seelua. Ia alofagia pea e le Atua lo lua valaauina, ina ia fesoasoani ma inu malie ai agaga o e ou te faalogologo. Aemaise lava le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, o lo o tele ina numi ai pea le faalogologo i lea foi vaega. Ae faafetai i le lua faasoa. Tai ia te oe le uso, Failauga, tau uso atu, faafetai i lou lagolago mai. Tai foi mo le faasoa, ia faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. E alofa atu. God bless. Faasoifua. Ia, o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Ia, le faamoemoe, ia, o le a e faafofoga mai i le afiafi o le Aso Gafua i le vaiaso lea o le a sau nei. Ia, ou te iloa o le a pue le tatou, leaga e maua e le avanoa mai i le vaiaso lea o le a sau nei, lau Susuga Tuilagi. Ia, ou te iloa ma le vaiaso e ono tua atu. Ia, o lea o le a pue, a sau, o le a pue le tatou polokalame, ia ona e faafofoga mai lea i ai. Ia aua te popole, o le a alu atu foi le tatou polokalame fou. Ia, ou te iloa o le a tatou talanoa ia Esekielu i le vaiaso fou, aua o Esekielu na e sosoo atu ai. Ia, o le a fai se tatou tatalo. Matou viia oe le Atua. Faafetai ua faaiuina foi le matou mataupu i lenei po le manuia. Ia viia lau afio e faavavau. Tai lau upu. Leai lava se isi e atoa se iloa, leai se isi e malamalama atoatoa i lau upu. O le matou suesue ma le taumafai ma le fesoasoani a lou Agaga Paia, taumafai ai ina ia aoao atu lau upu aua le faalogologo ma le silafia o ou tagata. Faamanuia i ou tagata i lenei po e ala i lau upu. Faamanuia foi maua ma lau auauna nei, aemaise foi Sau o lo o galue. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma lava e le gata o lenei po, a lenei vaiaso i tiute ma faiva. Ia iu lava foi lenei vaiaso i le manuia. Ia ae tumau le viiga ia te oe. Ia o lena le matou tatalo. Ia tumau ia te oe le viiga o le faamanu ma le faaneetaga nei o aso uma, e oo atu lava i le faavavau ona o Iesu Keriso matou tatalo atu ai. Amene. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Tuutuu le upega i le loto. Ia, o le a i ai le faamoemoe, ia o le a tatou toe fetapa'i foi, ia, pe a mavae ni vaiaso se lua ona o lea e toesea maua ona o tulaga ia i tuatuagia. E le faamoemoe o le a tatou toe feiloai. Ia, o lenei po, ia, o a outou auauna nei, le Susuga ia Tuilagi Leilua, ia, ma la outou auauna nei o Poni Fonoti.